إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ПхоьалгӀа жуз, доьалгӀа сурат, сурат Ан-Ниса, 75-гӀа аят. Дала кхидӀа боху, сийлахь волчу шен сийлахьчу Къуръан чохь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا خذوا حذركم فانفروا ثبات أو انفروا جميعا. ХӀай ийман диллина болу нах, аша хьаоьцийла шайн бахьанаш, шу иштта ара а довлийла, кӀез-кӀезга, тобанашкахь, я шадерриге цхьаьний. Кхузахь дуьйцург гӀазот ду. Элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дала боху: я шу кӀез-кӀезга 10-10 стаг, я 100-100 стаг, я 50 стаг, шайна бегӀийла хетачу кепара арадовлийла шу, я шайна бегӀийла хетахь, шадерриге цхьаьний арадовлийла шу. Амма цу шаьш арадовлучу хенахь шайн гӀазотан оьшуш мел долу хӀума схьаоьцийла аша. Масала, и муха ду аьлча, Зулкъарнайн, Ӏалайхиссалам, сурат Кахфи чохь вуьйцуш волу, цо цигахь «واتخذ سببا» боху. Зулкъарнайнас цигахь, масала, «آتوني زبر الحديد» ма бойту. Цигахь Яъжуж-Маъжуж тӀекхаьчча уьш, ткъа Яъжуж-Маъжуж уьш тӀекхаьчча, цара кхиболу нах хьийзош хилла. Цара уьш хьийза дукха чӀогӀа беш хилла, церан ша йолу юу-малу хӀума дӀайоккхуш, уьш шаьш бойуш, хӀаллакбеш, Ӏойла дайина хилла цара. Ӏа а баха меттиг йоцуш. Са кхачийна цара шайн гонахьа мел болчу нехан цу Яъжуж-Маъжуж. Яъжуж-Маъжуж уьш Адамин тӀаьхьенах, Ӏалайхиссалам, адамаш ду, амма шайн кепара куц-кеп долуш. Масала, таханлерчу дийнахь цхьаберш эттӀа бӀаьргаш бу, вукхеран Ӏаьржа, вуьйш кӀорура Ӏаьржа бу, вуьйш кӀай бу, вуьйш лекхий, вуьйш лохий. Доцца аьлча, шен-шен кепаш йолуш, шен-шен мотт болуш ду къаьмнаш. Оцу кепара Яъжуж-Маъжуж Адамин тӀаьхьенах, Ӏалайхиссалам, тӀаьхье ю, амма шайн кепара. Доцца аьлча, и Зулкъарнайна циге, дуьненан го тосуш, воьдуш, кхочуш, эцу цхьана метте кхочу, цигахь эцу цхьана къомо боху цуьнга: «Тхо хьийзош ду эцу Яъжуж-Маъжужо. Тхуна цхьа некъ лахьара ахь, тхо царах кӀелхьардохур долуш». ТӀаккха цигахь эцо боху Зулкъарнайнас: «آتوني زبر الحديد». Хьало шена эчиг. Цо хӀун до цигахь? Цу хенахь хӀинца эчиг лало, эчиг даккха онда Ӏилма деза, онда ницкъ беза. ХӀинца, хӀунда аьлча шина ломан юккъе цо гӀап йоьхна цига. Шина ломан юккъе эчиг лала а деш, эчиг доьттина цо. Иза даиман Ӏилма деза шуна, цӀа далахь и эчиг лало деза цуьнан, цул хьалха эчиг даккха деза цо, юха и лало деза, юха и цунна кеп хӀоттош, дотта деза цо. Цо и дотта инзаре чӀогӀа деза, и Яъжуж-Маъжуж ара а бовлур боцуш. Цу хенахь, цкъа мацах цу хенахь цо уьш эцу лаьтта, эцу бух боьхна, хӀинца цу бухахь бу уьш. Вайна ма хаьара, цига Къуръан чохь ма дийцара, хьадисашкахь ма дийцара. Эцу кепара эцу къоман тӀекхаьччу хенахь иза, Зулкъарнайн, Ӏалайхиссалам, тӀекхаьччу хенахь, царна цуьнах мотт, «لا يكادون يفقهون قولا» боху. Вовшийн кхеташ бацара, Зулкъарнайнина цара хӀун дуьйцу ца хаьа, царна хӀокхо хӀун дуьйцу ца хаьа. Амма Зулкъарнайнас, Ӏалайхиссалам, хӀун дина хилла? Дуьнен чохь болу ша болу меттанаш буй, хӀора мотт хууш стаг хилла цуьнца. Аьлча хӀора, хӀара эшам бу суна, хӀара эшам бу суна, хӀара хӀума хууш дерг эшам бу суна бохуша, и ша долу бахьанаш хьа а эцна ваьлла и ара. Цундела эцу къоман тӀекхаьчча иза, амма цара хӀун дуьйцу ца хаьара боху Дала цунна. «لا يكادون يفقهون قولا». Эцу къомо хӀун дуьйцу ца, амма цаьргахь бала буй хаьа цунна. ТӀаккха цигахь тафсирехь муха боху, 70 стаг дӀахӀоьттина. Эцу къомо дуьйцург хӀун ду хьожуш? И муха хилла? Эцу къоман мотт хууш цхьаъ хилла цуьнца. Амма хӀокху Зулкъарнайнин мотт ца хаьа цунна. Доцца аьлча, хӀокхо цуьнга дуьйцу, цо цуьнга дуьйцу, цо цуьнга дуьйцу, цу кепара 70 стаго гочам деш кхочу Зулкъарнайн, Ӏалайхиссалам, тӀе кхочу, юха хӀокхо цуьнга ала дезарг дӀаолу, юха иштта дӀадоьду. Иштта гочам дина цара. Доцца аьлча, цигахь ала гӀерташ дерг хӀун ду, ша ара волчу хенахь, ша долу бахьанаш, ХӀара а эшна там ду, иза а эшна там бу, важа а эшна там бу бохуш, ша болу говзанчой, ша болу мотт хууш берг, массо а хӀума хууш дерг, цу хенахь хаа дезаш долу ша долу хӀума хууш дерг, и ша болу нах хьа а эцна араваьлла-кх иза. Цундела Дала боху: «خذوا حذركم», аша хьаоьцийла шайн бахьанаш. Аьлча шайна оьшун долуш долу ша долу хӀума дуй, иза хьаоьцийла аша. Ша, масала, гӀазот фардул кифая хуьлуш хуьлу, амма цхьаболчарна иза фардул Ӏайн хир ду. Масала, лор ву хьо. Я, масала, муьлхха цхьа говзанча ву хьо. Хьо ца хилча, церан гӀуллакх хир дац. ХӀокхарна юкъахь, масала, 100 стагах 50 стаг вуьгуш ву эцо гӀазоте. Вукхарна тӀехь дац, амма хӀара лор цхьаъ бен вац кхузахь. ХӀокхунна цаьрца вахар фардул Ӏайн ду, доцаьрца вахар фардул Ӏайн ду, массаьрца вахар фардул Ӏайн ду. ХӀунда аьлча иза оьшуш ву цигахь. ХӀунда аьлча и лор ву. Цу кепара и бахьана хьаоьцийла боху Дала. Аьлча шайн тӀамехь оьшун долуш долу ша долу бахьананна кечам бойла аша. «فانفروا ثبات», декъалуш довлийла шу ала, «أو انفروا جميعا», я ша дерриге цхьаьний довлийла, шайна бегӀал хеташ кепара, шайна дика хир ду аьлла хеташ кепара. ТӀаккха боху Дала: «وإن منكم ليبطئن», амма шух цхьаберш бу, боху Дала, тӀаьхьа буьсуш, шаьш баха безаш, баха безачу ца боьлхуш. Вай хьалха ма-дийццара, и тӀаьхьависнарг царах цхьаъ Ӏабдулла ибн Убайя бохуш ву. Иза раъсул мунафикъин, мунафикъ нехан уггар коьрта хилла бу иза. Ӏабдулла ибн Убайя бохуш, Мединатехь. Уьш ша Ухьудехь тӀом болчу хенахьа, Элчанций, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀабахана уьш ша. Уьш ша цигахь 1000 хилла. Амма кхузахь цхьа а тӀом хир бац аьлла, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, делла пурба доццушехьа, шеций 300 сов дӀавигна цо. Доцца аьлча, Элчан эскар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхоалгӀа дакъа дӀадаьхьна цо. Вуьш 3000 хилла. Важа мушрик нах 3000 хилла цу хенахь. Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхоалгӀа дакъа эскар дӀадаьхьна цо цу кепара. ТӀаккха юха кхечу нах боху цо: «لو كنا نعلم قتالا لاتبعناكم». Амма тхуна хиънехьара цигахь тӀом хир буй, тӀаккха-м тхо севцина хир дара бохуш, юха шайн мунепакъ къамел до цара. Дала хӀокхахь бо: «وإن منكم ليبطئن». Шух цхьаберш бу, шаьш биса гӀерташ тӀаьхьа буьсуш. Кхечанхьа боху Дала: «إن بيوتنا عورة وما هي بعورة». Масала, Хандакъехь тӀом болчу хенахьа, Хандакъехь иза Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, го бина, Мадинатин хьа а баьхкина, эца ахьзабаш го бина, цу хенахь жуьгташий, Маккахь болу мушрик нахий, кхечу меттахь болу, къохчашкахь болу мушрик нахий, массара барт бина, Мадината вай, Элча а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан асхьабаш а берриге дӀахьокху вай аьлла, хьабаьхкина уьш цига, го бина. Цхьаьллиг цхьа ара а ца волуьйтуш. Амма Дала уьш ша эшийна, царна шийла мох баийтина, чан яийтина, доцца аьлча Дала уьш эшийна шен ницкъаца. Цигахьа олуш хилла цара, иза массарна тӀехь фардул Ӏайн хилла цу хенахь. Зудчунна, стаганна, массарна. Амма хӀетте а цигахь олуш хилла цара: «إن بيوتنا عورة», тхан хӀусам ларъян цхьа а вац, со ма ваийта, со гӀаролла ма хӀоттаве, соьга хӀара ма дайта бохуш. Амма Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цӀа, цхьа кӀелхьарвала гӀерташ верг вуй, цо цӀа а сеца ца вина. И сеца ца вара цуьнах, цуьнан доккха хьикматашах цхьа хьикмат хӀун ду аьлча, нагахь санна стаг гӀазотех дӀаваха гӀерташ вуй, и саца ца вар бахьана хӀун ду аьлча: «ولو كانوا معكم ما زادوكم إلا خبالا». Эцу стаго и хьоьца хилча, цуьнах хьуна зе бен хир дац боху. Эцу стагах хьуна бала пайда бац. ДӀаваха гӀерташ волу стаг, цуьнан ойла кхузахь яц, цуьнан ойла кхузахь яцахь, цо зе бен дийр дац. Цуьнах бала цхьаьллиг цхьа пайда бац, хӀунда аьлча хӀора цигахь хуьлуш верг иза Делан дуьхьа хила везаш ву, Делан дош хьаладаккха. Кхин цхьа а хӀуманна а доцуш, нагахь санна иштта и вацахьа, цуьнах хьуна бала пайда бац, дукхаллина гулбан безаш цкъа а мегар дац. Масала, Элчан тӀе веана, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьаъ, ша вига хьайца аьлла. Амма и керста хилла. Ийман дуьллий ахь, ца дуьллу, тӀаккха шена хьоьх догӀум дац, цо и дӀахьажийна. Эцу кепара ша дӀаваха лууш ву иза? ДӀавахийта ша, дӀавахийта. Ца лаьа боху цо, тӀаккха Ӏад вита. Цундела Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нуьцкъала цкъа цхьаьллиг цхьаъ ца вигна. Нуьцкъала цхьаьллиг цкъа Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьаьллиг цхьаъ тӀаме ца вигна. Ша верг шена лаа лууш, ша реза волуш бен. Цундела дӀаваха гӀерташ верг сеца а ца вина цо. Хьо дӀаваха гӀерташ ву, хӀунда аьлча цуьнах бала пайда бац. Доггах дӀахӀоьттина вацахь, цуьнах зе бен хир доцун дела. ХӀунда аьлча боьдуш, масала, тӀом болуш и кхера а велла, кхин бисинчеран а, Я кхеравала гӀерташ, амма са детташ волуш верг кхеравар ву цо. Шен ийманца делахь а хала къиза воллуш верг ву, иза а кхеравар ву цо. ТӀаккха кхоьруш воцучунна даг чу кхерам тосур бу цо, Делан пурбанца. Цундела лууш ваций, нуьцкъала и сецо мегар дац. Амма вуьшта цуьнан хьукам хьалхаваьллачунна тӀехь хир ду. Цундела Дала боху: «Ва инна минкум ла юбаттианна», амма шух цхьаберш бу тӀаьхьа биса гӀерташ. Аьлча шайна тӀедиллинарг шаьш тӀелаьцнарг кхочуш ца дан гӀерташ бахьанаш лоьху цо. Со цундела, хӀокхунна дела, хӀара лазъяьлла, важа лазъяьлла, и ду, важа ду бохуш, со дукха хӀумаш дуьйцу. ГӀо гӀертачо мухӀале а, им дӀадоьзур дара, хӀара-м доккха хӀума дацара хилларг, хӀара йоккха чов яцара, со латталур ду, я соьга хӀара далур ду бохуш мухӀале, гӀо гӀертачо кхин хӀумаш дуьйцу. Масала, Ибн Мактум санна, Дела реза хуьлийла цунна, и бӀаьрса доцуш хилла, цунна са гуш ца хилла. Амма цо ша вигна а тӀаме аьлла. Хьо хӀун дан воллу тӀаме аьлла? Хьуна секхаӀад хьоьга толур дац, цамза хьоьга Ӏотталур бац, тӀаккха тур хьоьга толур дац. Ахьа хӀун дийр ду аьлча? И боху хӀун ду, ша хӀун дийр ду? Ша байракх хьалаойур ю аьлла цо. Байракх цхьамма хьалаайа йиш яц, я? Ша аша байракх хьалаой дӀахӀоттаве, ша байракх хьалаойур ю. И боху хӀун ду, дан хӀума дац. Дан хӀума аьлчи, хӀума дан гӀертачунна даим дан хӀума карор ду. Кхин дан хӀума дацахь, шу паша юьттур ю шайн, а вогӀур ву иза. ХӀунда аьлча и паша лелочо и моча юуш яьккхина йолу ял яри, и оццул ял хир ю цунна. Цундела цунна ша ял йоккхуш ву и. Цунна цхьа а эхь дац, бехк бац. Цундела Делан дуьхьа аравала гӀерташ волу стаганна карор ду хӀума дан. Дан хӀума доцуш вуьсур вац. Ца вала гӀертачунна карор ду ца вала. «فإن أصابتكم مصيبة قال قد أنعم الله علي إذ لم أكن معهم شهيدا», боху. ТӀаккха цу мунепакъ наха хӀун олу боху? Цу бусалбачу нахана зе хилла-кх, цара олу боху: «Дала къинхетам бина-кх соьх, Дала къинхетам бина соьх, со цаьрца ца хилла. Со цаьрца хиллехьара, царна санна зе хилла хир дара суна. Хьенех санна дӀакхелхина хир вара со, минех санна лазийна хир вара со, дори санна я каравахана хир вара со, хӀара санна я лоьхуш хир вара со», олий, хьажахь, церан ойла а еш, ма дика ду со цигахь ца хилла, суна иштта ца бевза, со цаьрца вовшах ца кхетта, бохуш, мунепакъ къамел до цо. Иза Ухьудехь хилла. Ухьудехь уьш эшна, Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха и 313 вара цӀа веана волу Мединате. Цара боху, Ухьудехь 70 дӀа ма кхелхиний. Цара боху, ма дика дара тхо шуьца ца хилла. Тхо тӀаккха дайина хир дара. Дала тхох къинхетам бина, тхо шуьца ца хилла. Ца бина Дала шух къинхетам. Уьш «قتلانا في الجنة» ма алий. Тхан дӀакхелхинарш ялсамане бахана. Къинхетам тӀаккха царах бина хуьлу. Уьш мел баьхчий, масала, уьш цигахь дӀа а ца кхелхаш, кхин 1000 шарахь баьхнехь, уьш белла хир бара. 1000 шо дӀа ма даьллий. Дала тӀаккха къинхетам хьанах бина хуьлу, дӀакхелхачарах бина хуьлу. Мел дукха ваьхчий вала везаш ву иза. Цундела цара олу, боху, и бусалба нахана цхьа зе, иза Ухьудехь, Ӏеламчу наха боху тафсирехь, эша хӀунда ийшира боху. Масала, даиман толам боккхуш хӀунда ца хилла Элча волчу хенахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Руми паччахьо ма аллий, дуьххьара Абу Суфьяна Сури ваханчу хенахь, радияллаху Ӏанху, цу хенахь цо ийман диллаза ду, Элча веана бохуш цунна хезна, хӀун ду цигахь цуьнан аьлла? ТӀом хилли шуна юкъахь аьлла, хилла аьлла. ТӀаккха муха хуьлу аьлла цо. Даиман и тоьле, даиман иштта толам боккху. Цо боккхуш хуьлу, оха боккхуш хуьлу аьлла. ТӀаккха цо аьлла, хӀа, пайхамаршийн гӀиллакх иштта ду аьлла цо. Аьлча даиман пайхамарш толам боккхуш ца хуьлу аьлла цо. Царна, хӀунда аьлча шайн жайнашкахь хууш ма дай царна. Доцца аьлча пайхамар хиларх цо даим толам баккха безаш бац. Иза Ухьудехь уьш эшна, эшар совнаха 70 асхьаб дӀа а кхелхина цигахь. Цхьаъ. ШолгӀа Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лаза а вина цигахь. Шен церг кагвеш, хьалхара, йоккха кхели а кагвеш, цуьнан цӀий Ӏанийна цигахь. ТӀаккха цунна уллехь цхьа а воцуш шиъ малик диъна, эцу шина малика тӀе мел уьдуш верг цунна и ве, шина малико бойуш иштта, Делан къинхетамаца кӀелхьарваьлла и цига. Юха ор чу кхоьссина Ӏелас, радияллаху Ӏанху, цу чуьра хьала а ваьккхина иза. И шена эчиг тӀе тиллина болу куй а чу бахана, оха беснаш чу боьзна цунна, чу боьссина цунна, кхин и хьал ца баккхалуш, эцо цхьана асхьабо и шен церг тесна, цергца хьалабаьккхина, и юха церг кагга а елла цуьнан. Ткъа и шен цергах чӀогӀа даим воккхавеш лелаш хилла иза, Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна и чу боьссина болу куй хьабоккхуш кагъелла ю хӀара сан бохуш. ХӀунда аьлча иза бакъдерг аьлча чӀогӀа воккхаве хӀума ду, хӀунда аьлча эхартенах цуьнан инзаре ял хир йолуш ву, хӀунда аьлча цхьаъ и вен гӀерташ ву, Амма важа вукхо муха и кӀелхьарваьккхина. И вийча хуьлуш долу къа дуй, оццул мела хуьлуш бу и кӀелхьарваьккхинчун. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вийча хуьлуш долу къа дуй, оццул мела хуьлуш бу и кӀелхьарваьккхинчун. Цундела Дала и мунафикъ нах буьйцуш бу. Церан хьал муха ду аьлча, кхузахь дукха хьолахь лууш берш мунафикъ нах бу. Цара хӀун до? Бусалба наха шайга далуш долу цхьа хӀума дан гӀерташ хуьлу. Амма мунафикъ нах хӀун до? Юха бусалба нах хуьлу, мунафикъ нах хуьлу. Амма уьш ша берриге цхьаьний бу. Цара муха хуьлу? Масала, цхьа цӀе кхуллу цхьана стагана. Масала, Ӏайшатана, радияллаху Ӏанха, цӀе кхоьллина, зина дина аьлла. Цигахь Мединатехь ма байца уьш Ӏаш. Шина декъе бекъабелла уьш. Цхьаболчара аьлла мунафикъ нах: «Хьажахь, Ӏайшатегара муха дедара и хӀума? Цо муха далийтина шегара и хӀума? Абу Бакри йоӀ ю, радияллаху Ӏанху. Элчан хӀусамнана, хьажахь, цо гина далийтина, хӀинца шайна баккъал хууш санна, цуьнгара даьлча санна, цунна тӀе а дожийна, хьажахь», бохуш, цецбийлина уьш. Амма ийман диллинчара хӀун аьлла? «Бакъ ма дац иза, цуьнгара долийла ма яц иза», аьлла, и цӀанйина. «Бакъ ма дац, цуьнгара долийла ма яц иза. Аша кхоьллинарг цӀе ма ю», аьлла ийман диллинчара. Амма мунафикъ наха: «Хьажахь, цуьнгара, шегара муха далийтина цо и баьхна?» Хьажал, мунафикъ стаг, ийман диллина волу стаг хьан гучувелла шиъ. Эцу кепара муьлхха бусалба нах цхьа дика хӀума дечу хенахь мунафикъ наха хӀун дуьйцу? Мунафикъ наха цигахь иштта даций, вуьшта дай, хьалхе дай, хӀара дай бохуша, пайда хир баций, зулам дай, маслахьат даций бохуш къамел до. Амма бусалба стаго хӀун до? Кхин шен даннена до хӀума дац, доӀа до. Я АллахӀ, уьш галбаьллачохь нисбе ахь, нисбеллачохь чӀагӀбе ахь, гӀо де ахь царна. Шега далуш долу гӀо а до цо. Кхин цхьаьллиг цхьа шен дан гӀо дацахь, я дан ца вахьахь, доӀа до цо царна. Амма уггар диканиг ле ца лоь и царна. Иштта бай, вуьшта бай бохуш. Мунафикъ нах цу кепара гучубовлу, ийман диллина нах гучубовлу. Кхузахь иштта и мунафикъ нах гучубовлуш бу. Цара боху: «فإن أصابتكم مصيبة», хӀай бусалба нах, шуна цхьа зе хилча, «قال قد أنعم الله علي», АллахӀа шен ниӀмат ди тхуна, АллахӀа шен къинхетам би тхох, «إذ لم أكن معهم شهيدا», со цаьрца цигахь ца хиларна. ТӀаккха боху Дала: «ولئن أصابتكم فضل», амма шуна цхьа дика хуьлий, толам боккху аша. Аьтто бели шу цхьана хӀуманна тӀехь. Толам баьккхи аша, аьтто хили шу, хӀонс кари а шуна. Я муьлхха цхьана дарже хьаладевли шу. Доцца аьлча, аьтто хили-кх шу, тӀаккха олу боху цу мунафикъ нах: «من الله ليقولن كأن لم تكن بينكم وبينه مودة يا ليتني كنت معهم فأفوز فوزا عظيما». Хилла хила велира-кх со цаьрца, тӀаккха аса а баьккхина хила ма бара цаьрца толам. Аьлча цу толамехь дакъа суна а кхаьчна хила ма дара. ХӀонс яьккхинехь, хӀонс хила хир яра суна. Я вуьшта цхьа, масала, тхьайнехь хӀуманехь иштта цхьа дика дина аьлча, хӀинццалц царах ваша а ца вешаш, я уьш нийса бац, галбевлла бу бохуш лелаш ву иза. Амма цара хӀокхо и бохуш лаьцна церан цигахь аьтто а хилла, толам баьккхина, я цхьана хӀуманна тӀехь пайда бели, цӀе хьалаелира церан, масала, хьенех хӀуманехь иза къонах ву, ма дика нах бу, хьажахь, иштта дика дина цара, аьлла, церан цӀе яьккхи, со а хила велира цаьрца, уьш Ӏовдал ца хеташ, тӀаккха са иштта церан санна цӀе яьккхина хир ма яра, я са церан санна аьтто хир ма бара, олу цу мунафикъ стага. ТӀаккха боху Дала: «فليقاتل في سبيل الله الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة». Цаьрга ла а ца доьгӀуш, цу мунафикъ нахега цхьаьнгге ла а ца доьгӀуш, аша шайн АллахӀан некъахь къахьоьгийла аша, боху Дала. Шайн синош духкуш долуш ю кху дуьнен чохь эхартах. Ахь къахьоьгийла муьлххачу агӀор, кепара АллахӀан дин дӀахӀоттош, Ӏилма Ӏамош, Ӏилма дӀадуьйцуш, гӀазот деш, сагӀа луш, бусалбачу нахана гӀо деш, бусалбачу нахана доӀа деш, массо а агӀора гӀо дойла ахь. Цу кепара хьайн дегӀ духкийла ахь царна. Ӏилма Ӏамочо шен дегӀ духкуш ду, гӀазот дечо шен дегӀ духкуш ду, сагӀа лучо шен сагӀа дӀалуш ду. Цу кепара иза духкуш ду цо, хӀунда аьлча сагӀа дӀадалара, ахь 1 сом деллехьа, уггар лахара 300 сом ду хьуна Дала хьалуш. Цхьана соьман дуьхьа 300 сом я кхин ду-кх. «ومن يقاتل في سبيل الله فيقتل أو يغلب فسوف نؤتيه أجرا عظيما». Ткъа милла валахь АллахӀан некъахь къахьоьгуш верг, я и дӀакхелхар ву, боху Дала. я цо толам боккхур бу. Я дӀакхолхийла иза, я цо толам боккхийла. Шозза а, سوف نؤتيه أجرا عظيما, ша цунна йоккха ял лур ю, боху Дала. Йоккха ял иза ялсамани ю. Цу кепара шахӀид кхоъ ву. Дуьненан, эхартан шахӀид, дуьненан воцуш эхартан шахӀид, тӀаккха эхартан воцуш дуьненан шахӀид. Дуьненан, эхарт шахӀид, иза Дала бохучу кепара АллахӀан некъахь къа а хьегна, чекхваьлла, Дала цуьнан шахӀадат тӀе а лаьцна, иза дуьнен чохь дӀа а кхелхина эцу некъахь. Дуьнен чохь доӀа, ламаз а ца деш, марчо а ца хьарчош, лийча а ца веш, шахӀид санна дӀаволла иза, цуьнан ният цӀена хиларх терра, ша шахӀид ма-хиллара иза хьалагӀотту. Амма дуьнен чохь воцуш эхартана волу шахӀид, масала, тӀамехь лелла, амма тӀамехь дӀа ца кхелхина, и шен Ӏожалла ца хиларна. Иза, масала, шен меттахь вели Халид бин Валид санна, радияллаху Ӏанху, масала. Иза дуьнен чохь лийчор, марчо хьарчор ду, цунна доӀа, ламаз дийр ду, амма эхарт дийнахь шахӀид санна хьалагӀоттур ву иза, дӀакхелхинчул а хӀумма оьшуш воцуш. КхоалгӀаниг дуьнен чохь ву шахӀид, амма эхарт дийнахь вац. Иза Делан дуьхьа ца лелла иза. Дала цуьнах лардойла вай. Цу кепара ша шахӀид кхоъ ву. АллахӀ Дала мунафикъ сифатах лардойла вай, иман диллина болчарах хуьлийла вай. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.